Аўтобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Усім добры дзень, вечар і ноч, шаноўнае спадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне зовут Даша. І сёння я думала, у нас будзе вельмі няшная тэма, а калі я пачала да яе рыхтавацца, то тэма вельмі кранальная, і я месцамі амаль плакала, пры тым, што я спакойна чытаю навіны пра рэпрэсіі. Ну як спакойна ўжо, ну чарговага чалавека рэпрэсавалі, калі ж вы ўжо ўсе, гады, супакоіцеся? А калі чытаеш навіны, ці нават не навіны, ці нейкія проста старыя гісторыі пра жывёлінак, то ты проста рыдаеш у голас, таму што у іх няма магчымасці атрымаць гуманітарную польскую візу. Усы, лапы, хвост! Ну вот мои документы. Сёння да мяне завітала спадарыня Марыя з адкуль, з Менскай урбаністычнай платформы, канешне. Спадарыня Марыя, распавядзіце, калі ласка, чым вы займаецеся і чаму пра жывёлінак я запрасіла пагаварыць менавіта вас. Всем привет! Меня зовут Маша, и я работаю в Менской урбанистичной платформе. Я архитекторка и любительница животных. Поэтому я оказалась сегодня здесь, и мы постараемся порассуждать, почему новости и какие-то новые законы, и то, что мы читаем в СМИ про бездомных животных, про домашних животных, почему оно вызывает такую реакцию. Прынамсі, часткова яно выклікае такую рэакцыю, таму што яны ж такія бездапаможненькія і міленькія. Да, но мне кажется, что в Беларуси, я очень много про это думала, мне казалось, что всегда тема животных и тема бездомных животных — это вообще какая-то серая зона, про которую никогда никто, ну, из государства предпочитает не думать и просто оставить все как есть. Ну, вроде работает, вроде вот так вот оно происходит, окей, мы так и оставим. И вот меня всегда это так удивляло, и, например, даже тема с домашними животными, то есть там же так мало всего регламентировано. У меня всегда было ощущение, как будто бы все запрещено. Например, ты как житель города выходишь из подъезда, и у тебя все тротуары, которые ведут куда-то, на каждом из них написано «нельзя ходить». Ты такой: «Класс, а что делать?» Они говорят: «Ну, вызывай такси прямо к подъезду, садись, и через 2 километра есть место, где ты можешь ходить». Вот у меня все время было такое ощущение с домашними животными. Наверное, стоит немножечко рассказать, ну, про себя еще более подробно, чтобы было понятно, на какой бэкграунд я ссылаюсь. У меня всегда в семье были животные, всегда были собаки. И все животные, которые как-то попадали в нашу семью, мы их брали с улицы. Только последние две собачки, которые сейчас живут в семье, мы обратились к волонтерам для того, чтобы их забрать. И я всю жизнь прожила в Минске. То есть тоже нужно понимать, что мой контекст — это про столицу и про жизнь с собачками в столице. Зразумела, я проста амаль з вёскі, і ў мяне іншы кантэкст, таму што у нас у сям'ю сабачкі і коцікі траплялі праз тое, што у кошкі Зоі Семённы нарадзіліся кацяткі. І так да нас у сям'ю патрапіў Рыжык, яшчэ Прышпіл. У нас ёсць дзіцячы лагер недалёка, і там ёсць сабачка, якая менавіта ахоўніца гэтага лагера, і вось яна нарадзіла шчанятак. Вось у нас такія кантэксты, і кантэкст яшчэ ў тым, што гэта гісторыя пра прыватныя дамы, то бок няма такой праблемы, дзе выгульваць сабачку, таму што яна заўсёды можа ў цябе бегаць па падворку і жыццю парадавацца. А ў горадзе, канешне, іншы кантэкст. І, дарэчы, мае бацькі, яны былі заўсёды супраць таго, каб у кватэры трымаць жывёлу, вось, таму што яны лічылі, што, ну, проста гэта пакута і для жывёл, і для гаспадароў, і для ўсіх. Таму я хацела сёння пагаварыць менавіта пра тое, а як усё-такі зрабіць так, каб гэтым жывёлам было ў гарадскіх кватэрах, у гарадскіх умовах камфортна, гаспадарам таксама было камфортна. Я бы начала с того, что очень важно выстраивать вообще контакт с домашним животным. Ну, в частности, просто я больше имею опыт про собак, поэтому я буду про это говорить. Конечно, интересно, ты затронула тему в плане, что в городе же вообще по-другому относятся к животным, да, чем в деревне. Я тоже часто встречалась с мнением, что собаке не место дома, и тем более уж ни в коем случае не место на диване, где она с тобой спит. В общем, что мне кажется важным здесь обозначить, что животное необходимо воспитывать и понимать его потребности. И в этом, наверное, ключевая вообще задача тебя как хозяина, как бы улучшать жизнь твоего домашнего питомца. Есть такое понятие, как пять свобод животного. Это не только касается собак или кошек, это касается вообще всех животных, минимальными там в виде типичными поправками. В общем, есть какие-то базовые потребности, которые должен закрывать. Это там вода, жажда, голод, безопасность, комфорт. И есть, например, такая свобода, как свобода видотипичного поведения. Это то, что, про то, что собака может лаять. И ты, как хозяин, просто должен понимать, какую потребность она сейчас высказывает, какие чувства она высказывает, и как бы помогать ей существовать, ну, в этом контексте, в котором она находится. Вот, поэтому мне кажется, чтобы говорить об идеальных условиях нахождения животного в городе, прежде всего нужно понимать, какие это должны быть условия, какие потребности нужно закрывать, и вот этот контакт находить именно через хозяина. Ну, так, ну і якія патрэбы ў сабачкі, як пра іх даведацца? Яна ж табе просто так не скажа. Это да, это проблемка. Про вот эти свободы, получается, что важно, ну, например, есть вот свобода проявления поведения ее видотипичного. Это про то, что ей нужно много гулять, ей нужно иметь какую-то умственную деятельность. Если говорить про город, мы можем перейти к вопросу о площадках, местах выгула. Здесь начинается уже ответственность не только тебя как хозяина, но и ответственность города о том, чтобы организовать эти места. В Беларуси у нас есть два понятия. Есть это площадка для выгула и место для выгула. И под площадкой для выгула у нас подразумевается всегда площадка с оборудованием для тренировок. Вот. А место для выгула, я прям посчитала, какие есть места, и там прям текстом написано, знаешь, зеленая зона возле гаражей, зеленая зона возле насыпи, овраг по улице такой-то. Ну, класс, ну, здорово, спасибо большое, вот классное место выделили. Коргі ў аўрагу, ты уяўляеш сабе гэтую карцінку? Такса ў балоце. Да, очень апокалиптично выглядит. Мне всегда было интересно помещать что-то в тот контекст, который этому не свойственно, поэтому, мне кажется, красивое, интересное зрелище может выйти. Про площадки и про места выгула. Во-первых, когда мы начали заниматься с последними нашими собачками, в общем, 12 лет тому назад я подобрала собаку с улицы, я не очень понимала вообще, как нужно воспитывать. И тогда это не было так много информации вокруг. А сейчас гораздо больше. И мы занимались зоопсихологом, мы занимались кинологом собачками. И, в общем, что я поняла отсюда, что, во-первых, это все эти площадки для тренировок, это абсолютно не площадки для выгула. Это площадки, в которые не каждая собака может чувствовать себя комфортно далеко. Это зависит от уровня стрессоустойчивости, поведения и вообще от очень много разных факторов. Это как, в общем, тебя запирают в какой-то клетке, заставляют дружить с другими людьми, которые там находятся, вот, и ты должен еще максимально радоваться и закрывать свои потребности при этом. Поэтому площадки для тренировок, на которые обычно ссылаются в ЖЭСе, например, это абсолютно не площадки для выгула. Места для выгула я посмотрела в своем районе. До площадки 1,2 километра идти. Места для выгула у нас вообще нету в районе. То есть, ну, езжай в соседний. Нет оврагов. Просто очень хороший район, благополучный. Я разговаривала с ЖЭСом об устройстве площадки для выгула. Я говорю, классно, в общем, можно организовать такое место, где будет здоровское покрытие, например, песок, который очень удобно убирать. И это будет реально площадка для выгула. Ну, то есть нельзя все запретить вокруг, да, нужно какое-то место разрешить и организовать. ЖЭС был супер против, и они говорят, ну, у нас там нет финансирования, вы можете, конечно, своими силами, но вообще мы как бы вряд ли там дадим одобрение. И проблема, что ты платишь налог на собаку, и непонятно, что идет налог на самом деле. И, видимо, не на обустройство этих площадок. Да падаткаў на сабачку мы яшчэ з вами вернемся, а пакуль я хацела пагаварыць аб тым, якая сітуацыя ў Гродні. Насамрэч, пакуль я шукала месцы і пляцоўкі для выгула ў Гродні, я толькі што глуздам не з'ехала, таму што у прынцыпе гэтыя месцы мусяць быць абазначаныя на сайце выканкамаў, на сайце адміністрацыі, але па сутнасці я знайшла толькі нейкае старое паведамленне на гродзенскім форуме, якое спасылаецца на артыкул на блог 13, а на блозе 13 гэты артыкул ужо выдалены, і, карацей, у гэтым паведамленні пералічаны наступныя месцы. Зноў жа, не магу адказваць за тое, наколькі гэта дакладныя дадзеныя, але вось адзінае, што знайшла. Там пералічана некалькі ЖЭСаў. Дарэчы, у Ленінскім раёне нашмат больш месцаў для выгула хатніх жывёлаў. Гэта, напрыклад, уздоўж ракі Гараднічанкі, вуліца Ажэшкі 39. Гэта, напрыклад, пустка каля жылога дома нумар 57 па вуліцы Троіцкай. І гэта, напрыклад, у Кастрычніцкім раёне вуліца Пестрака, у дужачках побач з аўтобусным паркам нумар 1. Наконт пляцовак, якія афіцыйна называюцца пляцоўкі для выгула, а насамрэч, як сказала Маша, гэта трэніровачныя пляцоўкі, на якіх утульна і нармальна сябе адчуваюць толькі усялякія паважныя сабакі вялікіх парод, якія там трэніруюцца, уласна кажучы, то ў Гродні іх чатыры. Дзве на Альшанцы, каля вадазбора на Болдзіна, і на вуліцы Кабяка, за станцыяй пералівання крыві. Вось там якраз усялякія турнічкі, горачкі, па якіх сабачкі могуць бегаць, карацей, даволі прышпільна. Толькі, як піша ў сваім артыкуле «Вячэрні Гродна», Пляцоўкі ёсць, а сабак там асабліва няма. Слухай, вось якраз пра падаткі. Я гэта са здзіўленнем знайшла, што трэба плаціць нейкія падаткі на хатнюю жывёлу. Ну давай уявім сабе, быццам бы я законапаслухмяная грамадзянка, я хачу заплаціць падатак за свайго Арчыка, куды мне падацца? У падаткавую: «Здрасте, у мяне сабака». Как это работало раньше? Ты должен делать медицинский паспорт ветеринарный собаке, должен делать ей прививки. Потом ты приходишь по месту регистрации, говоришь: «У меня появилась собака», показываешь паспорт. Свой ці сабаку? Собаку. Свой, наверное, тоже. Ну, карацей, возьмите все пашпарты, и можно нават пашпарт на лядоўню взять на всякий выпадак. И тебя регистрируют. Это таким образом происходит: там такой большой журнал, в общем, тебя записывают в журнал, что твоя собачка зарегистрирована, и, видимо, эти данные отправляют в налоговую, потому что потом тебе в жировку включается строчка, что ты платишь за собаку. Але я ведаю, што калі ты жывеш у прыватным доме, у цябе толькі адна сабака, то ты пазбаўляешся гэтага падатка. Я знаю, что это касается больших городов, наверное, но все равно в квартире ты не можешь держать больше, чем два животных. У вёсцы ўсё прасцей. У нас, дарэчы, яшчэ прышпіл у тым, што, напрыклад, таксама сабакам, калі яшчэ была малая, сабакам рабілі прышчэпкі, то бок прыходзіў ветэрынар, але ў іх не было ніякіх ветэрынарных пашпартоў, гэта я дакладна ведаю. То бок можна было проста запрасіць ветэрынара, ён прыходзіць, робіць прышчэпку, але ў сабакі няма ветэрынарнага пашпарту. Почему не заводится паспорт? А проста неяк усім пофіг. Што для нашага Джекі, які тут па двару бегае, што яму пашпарт патрэбны? Што он паедзе куды? Очень отличаются отношения, конечно. Но тут дело в том, что фактически, ну, ЖЭС никак не проверит, зарегистрировал ты собаку или нет. То есть это все полностью на твоей вот осознанном отношении на твоем. Зразумела, а коціка трэба рэгістраваць? Котика надо регистрировать, но налог на него не платишь. А пацушка? Нет, все, больше никого. Только котиков и собачек. Все остальные вообще незаконно живут. Гаспадарства, заводзьце чарапашкаў. Карацей, трэба зрабіць так, каб сабачцы тваёй было камфортна. Але зноў жа, калі ты кажаш пра гэтыя пляцоўкі для трэніровак, я сабе ўяўляю якіх-небудзь службовых лабрадораў і аўчарак з мытні. Яны там трэніруюцца са спецыяльна адукаванымі чувакамі, кінолагамі. Я не ўяўляю, што проста чалавек, у якога ёркшырскі тэр'ер ці ўвогуле нейкая беспародная дварняшка. Дарэчы, мне падаецца, гэта дыскрымінацыйны момант — падзяляць, што вось у нас ёсць пародыстыя і беспародныя, але пра гэта потым пагаворым. Дык вось, што чалавек будзе свайго ёркшырскага тэр'ера там ганяць па гэтых турніках, трэніраваць неяк. Дык гэта ж, пэўна, патрэбна нейкая спецыяльная адукацыя, не? Так и есть. И в целом эти площадки не рассчитаны на всех собак, то есть они какие-то стандартизированные. Ты не можешь построить по размеру для йоркширского терьера. Карацей, калі у вас рэальна лабрадор ці аўчарка, Да, вы можете тренироваться. А вось яшчэ крышку больш пра трэніроўкі я б хацела пагаварыць. То бок гэта абавязковы элемент, калі я заводжу сабачку, мне трэба запрасіць кінолага, за псіхолага, ці я магу неяк сама абысціся і ўсё будзе нармальна, нікога моя сабачка не з'есць? Законом регламентировано, что ты должна обязательно пройти эту процедуру обучения с кинологом, если у тебя собачка входит в перечень опасных пород, условно опасных. Ну, в любых других случаях ты как бы не должна это делать, it's up to you. Але гэта, ведаеш, такі прышпіл, што ў нас ёсць зноў жа гэты спіс умоўна небяспечных парод, але калі ў цябе дварняшка, якая нарадзілася ад кахання аўчаркі і бульдога, вось я не ўпэўнена, што гэта зусім небяспечная парода, але ж яна ў спіс не ўваходзіць. Нет, не входит. Зразумела, але калі ў вас ёсць здаравенны беспародны пёс, то лепей запрасіце кінолага, я так разумею. Ну, тебе самой будет проще с ним управляться. Вось яшчэ наконт усей гэтай за псіхалогіі, кіналогіі. У маёй галаве, як у абывальніцы, усё абмяжоўваецца тым, што ты можаш навучыць сабаку даваць лапу і прыносіць мячык. А што там яшчэ можна рабіць сабакай і навошта? Мне проста падавалася, што гэта неяк прышпільна. Ты ёй кажаш ляжаць, яна лажыцца. Ой, клас. Дрэсіраваная сабачка, як у цырку. Есть, в общем, да, разные понятия. Дрессировка и социализация. В дрессировке действительно как бы делается фокус на команды, на то, чтобы она тебя слушалась и выполняла, в общем, все эти повороты, там проходила под ногами, делала восьмерки, все вот это. Вот. Но есть понятие социализация, то есть фактически все, что другое направлено на ее жизнь в городе, это про вот эту адаптацию. То есть ты показываешь собаке: смотри, есть разные виды транспорта, есть мотоцикл, он не страшный. Если ты будешь соблюдать определенные правила и будешь меня держаться, все будет хорошо. Есть велосипед, и он тоже не страшный. И вот ты как бы знакомишь как ребенка собаку фактически со всеми элементами города. Есть вороны, вороны классные и не страшные. Есть кошки, с ними как бы можно тоже нормальный контакт выстроить. Вот, это вот про социализацию. То есть фактически зоопсихологи и кинологи работают с собакой, когда она живет в городе, больше вот с этим аспектом, чтобы она себя комфортно чувствовала. Для меня мяне зараз інсайт, што сабака можа пачаць брахаць на той матацыкл, таму што яна просто спужалася, а не таму, што гэта невыхаваная жывёла, там яшчэ нешта. Да, это правда. То есть, на самом деле, собака же тоже пытается себя защитить. Для меня, например, когда мы начали заниматься с кинологом, был большой инсайт по части того, что когда собака лает на людей на улице, она просто считает себя, как хозяина, неспособным решить конфликт. И она берет в свои маленькие лапки всю ответственность за решение этой проблемы. То есть она такая: «Хозяин, я все решу, все решу». То есть нужно ей показать, что смотри, я со всем справлюсь, вот ты можешь расслабиться и просто гулять там по своим собачьим делам. Вот. Ну, цікава, што у сабакі ў галаве адразу, што мы сустрэлі нейкага іншага чалавека, пэўна, у вас узніклі канфлікт абавязкова. Хаця ад часу да часу, ну, вось ведаеш, прыходзіць да цябе падаткавая, і сабака адразу пачынае за цябе заступацца. Гэта было б файна. Слухай, а увогуле можна звяртацца за псіхолага толькі калі ў цябе маленькі сабачка, то бок вось там 2 месяца шчанку, там мы яго ўзялі і вось запрасілі кінолага, ці калі ў мяне двухгадовы разбэшчаны маёй бабуляй пёс, усё адно можна звярнуцца за псіхолага, і ён неяк пачыніць паводзіны? Однозначно можно в любом возрасте обращаться. Конечно, когда собачка меньше, то будет, ну, проще. У тебя больше времени ей все показать, научить. Вот, но когда она взрослая, тоже можно обращаться, конечно. Корректировать поведение, мне кажется, можно в любом возрасте. Зразумела. Тады яшчэ немножко з прыватнага досведу. Вось у маёй бабулі яна трымае куры і трымае арчы пры гэтым. Дык вось, немагчыма нармальна выпускаць гэтых курэй папасвіцца на траўку і адначасова выпускаць папасвіцца арчы, таму што ў іх пачынаецца бойка. І гэта як бы не гарадское асяроддзе, а ўсё адно зоопсіхолог можа навучыць майго разбэшчанага сабаку не біцца з піўнем кожны раз, калі ён яго бачыць? Да, конечно. Просто показать, ну, что можно по-другому взаимодействовать. Можна, напрыклад, піхаць носам: «Ідзі ў свой куратнік, ідзі». Слухай, а яшчэ наконт таго, што вось ты сказала, для сабакі нармальна брахаць, для сабакі нармальна бегаць і так далей. Я ведаю, але я ведаю, як у шматкватэрным доме ад часу да часу просто едуць глуздам жыхары, калі чарговая сабачка пачынае ў чарговы раз брахаць, выць, і так увесь дзень, усю ноч, і яны такія: «Божа, мы разумеем, што для сабакі гэта нармальна, але для нас гэта ненармальна». Што рабіць у такой сітуацыі гаспадару ў першую чаргу? Ну, это же прям зона ответственности хозяина собаки. То есть, когда она воет, она высказывает какие-то свои чувства и рассказывает через чувства про незакрытые потребности, а через потребности рассказывает про свои просьбы. Она говорит: «Пожалуйста, не оставляйте меня в одиночестве, я не умею справляться с одиночеством». Вот, и его задача — научить ее справляться. Показать ей, что ничего страшного, ну, в плане ты можешь остаться одна, с тобой ничего не произойдет, и я скоро вернусь. Все про адаптацию, это все про социализацию, это все про помощь собаке справляться с ее собственным страхом. Ёсць яшчэ момант фобій, напэўна, толькі ўжо не ў сабакі, а ў людзей, калі, напрыклад, заходзіць у ліфт мой сусед з сабакам, і сабачка вельмі мілая, яна такая ласкавая, я такая: «Можна мяне, калі ласка, не знаходзіцца мне, калі ласка, ў адным ліфце, бо я крышку пабайваюся». Таксама тут уже, пэўна, моя зона адказнасці, таму што гаспадар не нясе адказнасць за ўсе фобіі на свеце. За фобии, конечно, нет, но если собака как-то проявляет к тебе, ну, слишком повышенный интерес, как-то начинает себя трогать или что-то, конечно, это его зона ответственности. Если бы были отдельные лифты только для владельцев собак, я была бы безумно счастлива, как владелица собак, потому что, честно говоря, в некоторые моменты это тоже очень уязвимая категория граждан, к которой я очень прошу относиться с полной эмпатией и состраданием, потому что у меня была реактивная собака очень, она очень была эмоциональна и очень на все остро реагировала. Вот у нее очень сложное было детство, и ей было как бы потом очень сложно доверять людям и адаптироваться. Ну, и другие люди очень боялись ее, она же так резко реагировала, и я не могла тоже с этим справиться. И фактически, знаешь, я чувствовала себя очень уязвимой, потому что, когда собака лает в каком-то общественном месте или дома, то все сразу закатывают глаза и очень плохо к себе относятся. Ну, то есть сразу начинают тебя хейтить. Вот. И ты такой: «Блин, я стараюсь, я делаю все, что могу, я делаю, ну, там, по мере своих сил». Это сложный вопрос. Но, видимо, договариваться. Ну, вот в этой ситуации, которую ты описала, скорее всего, ну, наверное, нужно обозначить просто твои личные границы, сказать, что вот сейчас там мне дискомфортно, пожалуйста, можете там убрать собачку. Зразумела. Вось ты пра гэта распавядала, як маці нейраадрознага дзіцёнка, што Сказала бы: «Слухайце, ну так, у мяне гіперактыўны дзіцёнак, вы не разумееце, я раблю ўсё магчымае, але вось ён такі». Правда, так и ощущается, да. Еще бывает, знаешь, такой момент, тоже, наверное, важно про него сказать, как от владелицы собаки, что люди часто считают, что собака на улице — это общая собственность. Если она такая пушистая, красивая, да, то всем можно вокруг ее трогать. И при этом, ну, люди не всегда думают про то, как собака действительно, какие реакции она будет выдавать на это поведение. Конечно, круто, что в последнее время люди начали более осознанно относиться, говорить, что там можно погладить, или там красивая собака издалека, и ты говоришь: «Не-не, не надо подходить». Еще проблема, что каждый выход на улицу — это фактически тренировка. Вот, и вообще не нужно, чтобы никакой посторонний человек как-то внедрялся в эту тренировку твою. Зразумела, а калі сабачка ў кавярні, яна яшчэ пачынае аб мяне цярэцца носам, можна я яе паціскаю ці ўсё адно лепей у гаспадара спытаць? Мне кажется, лучше спросить на всякий случай. Увогуле, як ты ставішся да таго, што сабачак там праводзяць у кавярні, ў нейкія астатнія грамадскія прасторы? Як бы мне норм як наведвальніцы грамадскіх прастораў, але я не ведаю, ці норм для сабачкі знаходзіцца не на адкрытым паветры і не ў сябе ў хаце, а менавіта недзе у замкнутай прасторы, дзе яшчэ шмат незнаёмых людзей. Это очень хороший вопрос. Я часто видела, знаешь, на разных фестивалях людей, которые приводят своих собак, и по собакам прям видно, что домой. Как будто бы, ну, это зона ответственности хозяина, просто отслеживать, насколько комфортно. Я знаю собак, которым очень комфортно общаться, и им прям кайфово. Вот они приходят в кофейню, все к ним проявляют внимание, класс. Собака экстраверт. А ёсць яшчэ сабакі інтраверты, як мы даведаліся. Да, однозначно. А вось, дарэчы, з коткамі так не робяць. Напрыклад, ніхто ж свайго ката не вядзе неяк на імпрэзы, у каворкінгі. Ну, неяк не бяруць катоў, рэальна. Таму што кот, калі што, можна ад яго і лапы когтистые атрымаць. Да, сложнее задоминировать его. Вось здавалася б, коткі яны такія лагодныя, такія мілыя, а насамрэч яны куды больш адаптаваныя да таго, каб адстойваць уласныя межы, чым сабачкі. Да, могут постоять за себя. Прышпіл у тым ліку у тым, што коткі яны, ведаеш, дзікія коткі, якія гулялі самі па сабе, то бок адамашненыя коткі яны не моцна адрозніваюцца ад іх продкаў, а сабачкі яны пайшлі ад ваўкоў, а вось паміж воўкам і сабакай вось як бы такая вялізная прастора. Таму сабака у працэсе эвалюцыі забыўся, як адстойваць свае межы. У ваўкоў, пэўна, з гэтым не было праблем. Между волком и мопсом достаточно большой гэп, это правда. Так што так, а паміж катом і дзікім катом не такой уж і вялікі, абодва мілыя. А наконт таго, што трэба прыбіраць за сабачкай. Вось што мне падабаецца, у Вільні амаль усе прыбіраюць за сваёй сабачкай навогуле. Я такая: «Клас, чувакі, малайцы». Я ў першы раз гэта пабачыла, калі я яшчэ была малая і была на экскурсіі ў Польшчу, у мяне здарыўся культурны шок ад гэтага, што ходзяць людзі з пакецікамі, прыбіраюць, я такая: «Воу». Потым я падумала, што насамрэч так, гэта файная гісторыя, таму што прынамсі там недзе на дзіцячай пляцоўцы дзеці не пачынаюць гуляцца з адыходамі жыццядзейнасці тваёй сабакі, і гэта ўжо прыемна. І гэта прыемна, але ведаеш, тут паўстае такая праблема, што калі ты адна ў сваім двары вырашыла прыбіраць за сабачкам, то у цябе атрымліваецца сітуацыя, калі ты пачынаеш вышукваць, дзе як бы адыходы жыццядзейнасці тваёй сабакі сярод усяго гэтага мора усяго астатняга, і ты такая як бы: «Ну, я нешта раблю просто для свайго ўласнага сумлення, але не для рэальнай быццам бы карысці». Я могу заметить, что в последнее время в Минске, где я жила в районе, прям все начали убирать. В какой-то момент прям все достигли этой осознанности. У меня была такая проблема, вот это, что ты говоришь, что больше для своего спокойствия, когда я думала про вопрос экологичности. Получается, я беру что-то, что разлагается за неделю, кладу это в пакет целлофановый, полиэтиленовый, который разлагается 100 лет, и считаю, что это супер классно, я вообще экологично поступила. Это, конечно, все решается тем, что есть биоразлагаемые пакеты, есть бумажные пакеты, но, конечно, тут мы говорим уже про большие вложения в этот процесс весь, ну, материальные вложения. Первый раз, когда я начала это делать, мне казалось, что это вообще очень странно, и я чем-то странным занимаюсь. Вот, ну, как бы достаточно давно началось, сейчас уже, мне кажется, вошло в повседневную привычку. Я прям тоже и здесь вижу вокруг, и в Минске тоже. Я просто не ведаю, ці гэта варта рабіць неяк на заканадаўчым узроўні, кшталту, калі не прыбярэце за сабачкам, то будзеце плаціць такі штраф, што. Пакрые кошты ўсіх поліэтыленавых пакетаў у свеце, так? Ці гэта мусіць быць нейкая добраахвотная ініцыятыва кшталту: «Чуваки, гэта файна, давайте, рабіце»? Ну, мне второй подход, конечно, ближе гораздо. Когда ты выходишь с собакой, то фактически все готовы тебя тыкать носом и говорить: «Иди убирай, а что ты не убираешь?» А ты убираешь. Ну, не будешь всем рассказывать, доказывать. И, в общем, что как будто бы ты тоже сразу в какой-то уязвимой позиции, когда тебя можно, ну, хейтить вокруг. Я не знаю, честно говоря, я не знаю, как работают штрафы. Наверное, второй подход, когда рассказывать, что это здорово, и что это ваше пространство, и вы просто его улучшаете сами, и сами несете за это ответственность, мне кажется, что такой подход больше имеет право на жизнь, он будет более эффективный. И вот я слышала еще такое исследование, что в зимний период действительно лучше убирать, потому что экскременты, они загрязняют такой воздух, как-то больше там испаряются, и, ну, чтобы просто про вот это рассказывать, и люди такие: «Ну, конечно, ну, в смысле, мы же моем грязную посуду почему-то, ну, классно, убирайся за собой». Як там, вясна пакажа, хто дзе сабачку выгульваў. Але ж ёсць яшчэ адна катэгорыя сабачкаў, за якімі няма каму прыбіраць, паколькі яны не маюць гаспадароў. Вось гэта бадзяжныя сабачкі, якіх я амаль не бачу ў Вільні. Вось, дарэчы, я бачыла коцікаў, але яны не бадзяжныя, яны такія, ведаеш, кшталту старая гаспадыня жыве на першым паверсе ў хрушчоўцы, і там коцік выходзіць на вакно, выходзіць во двор і потым вяртаецца. Вось такі цыкл жыцця у коцікаў, а сабачак амаль няма. У Гродні, напрыклад, яны ёсць, і нават у маленькіх гарадах, там у вобласці, яны ёсць. Што гэта за з'ява такая сацыяльная? В Вильнюсе я хотела пошутить, что в моем районе есть кот, огромный, который размером с собаку, и он держит в страхе весь район, так что, ну да, он хорошо устроился. Но про котов и собак, то, что мы уже затронули, что коты не так сильно отличаются от своих предков, еще и в том, что коты смогут выжить на улице, собаки не смогут выжить вообще, не смогут о себе позаботиться. То есть срок жизни кота на улице действительно ограничен, он не такой большой, как в квартире, но он достаточно большой. Твой вопрос, откуда берутся такие животные? Из-за низкой социальной ответственности? От того, что это государством никак не регламентировано? Я думаю, отсюда берется. И от непонимания просто, к чему это может приводить. Наверное, от нежелания нести ответственность и такие: «Ну, как бы я не хочу видеть собаку в квартире. Все, пускай она живет где-то». А где, уже вообще не моя зона ответственности. Бывае так, што людзі заводзяць жывёлінку, потым яе проста выпускаюць на вуліцу кшталту «ідзі сам уладковвай сваё жыццё як хочаш», і ўсё. А потым яшчэ гэтыя жывёлінкі нараджаюць дзетак, і ўсё гэта ў геаметрычнай прагрэсіі. Да, мне кажется, что рождаемость животных в Беларуси превышает спрос на них. Да, и, к сожалению, что люди часто выбирают завести себе породистое животное, чем как-то примкнуть к этому решению, ну, проблемы с бездомными животными. Вопросы, ну, сложные вопросы. Но вот я как-то пыталась, знаешь, подумать со стороны эмпатии к тем людям, которые выбрасывают животных. И я думаю, что, ну, мне не хочется думать, что кто-то просто плохой человек. Я думаю, что они попадают в сложную ситуацию. Например, они не сошлись с собакой характерами. А что у нас в обществе говорят? Говорят: «Ты в ответе за тех, кого приручил». И все. Значит, эта собака с тобой просто на годы вечные, и теперь ты никогда, ну, не можешь ее отдать никому. И если ты не справился с поиском нового хозяина, то фактически у тебя не так много вариантов. У нас нет государственных приютов, ты не можешь пойти отдать в приют собаку. А частные приюты очень неохотно берут собак, потому что у них и так завались. Волонтеры тоже, у них, ну, по 50 собак в квартире, и тоже у них, ну, они не готовы брать такую ответственность на себя. И то есть фактически, что если государством никак не регламентирована ответственность за такие поступки, или там ее очень сложно доказать, как бы ты, ну, наверное, для себя решаешь, что вот такой вариант тебе подходит. Бывают разные же ситуации, там, я не знаю, аллергия появляется, или там вы прям настолько не сошлись, или животное заболело, бывает такое, потому что лечить животное очень дорого в нашей стране. И, наверное, кто-то принимает решение, что ему проще избавиться, чем лечить и тратить много денег. Гэта, як мне падаецца, гісторыя пра тое, што часу да часу табе, ну, рэальна няма куды падзецца. У цябе ёсць гэтая сабака ці кот, які на цябе просто павіс мёртвым грузам. А у Беларусі яшчэ такая гісторыя, што можа у цябе ў нейкі момант не стала грошай, каб карміць. Вось, і пры тым, што наконт усіх гэтых прытулкаў прыватных і непрыватных, ёсць панятак «часовы пункт», куды трапляюць жывёлінкі, знойдзеныя на вуліцы, і там гісторыя ў тым, што калі іх за некалькі дзён ніхто не забярэ, то жывёл чакае ўсыпленне. І гэта трындзец, то бок у цябе ёсць фактычна варыянты ці забіць жывёлу, ну рэальна, усыпленне гэта, хто не ведаў, гэта забойства, вось, быццам бы больш гуманным чынам. І ў цябе ёсць варыянт ці забіць жывёліну, ці проста, ну, ідзі. І мне падаецца, што людзі, якія ўсё ж такі абіраюць «ну ідзі», можа быць, у іх і болей эмпатыі. Но они надеются на какой-то случай, что попадется другой человек, который возьмет на себя ответственность. Тоже так себе как бы. Да, то есть фактически из-за того, что нет приютов, а есть вот это временное содержание, то есть фактически, если твоя собачка не выглядит как Брэд Питт в мире собак, то, ну, шансов не очень много. То бок калі туды патрапіць пудзель ці які-небудзь кокер-спаніель, мне падаецца, яго даволі хутка забяруць. Прынамсі з меркантыльных такіх, ведаеш, думак, што вось гэтая сабака каштуе шалёных грошай, а тут яна бескаштоўная, бяры да забірай, можна перапрадаць. Ну вот недавно была история в Инстаграме, я видела, что искали хозяина для хаски, и никто не хотел в это ввязываться, потому что это сложная порода. И, видимо, когда ты изначально себе берешь такую породу, ты понимаешь ответственность и риски, а когда ты просто берешь собаку, ну, от которой кто-то отказался, то ты непонятно, во что ввязываешься. То есть даже породистых не с таким большим удовольствием забирают. Ну, есть такое, хотя, ведаеш, бывает же, что гаспадары, ну, памерлі просто. С собакой всё нормально, собака классная, але, ну, не стала гаспадароў. Слухай, а ўвогуле, як сабачкі і котачкі адаптуюцца, калі ім даводзіцца памяняць гаспадара? Гэта для іх вялікі стрэс, может быть, им реально прасцей па вуліцы бегаць нічыйнымі? Мне кажется, в целом большой стресс, когда ты сильно меняешь свою жизнь. Эмиграция — большой стресс, а когда ты эмигрируешь на улицу, мне кажется, это в разы стрессовее, что ты должна теперь сам за себя как-то отвечать. Нет, по улицам, мне кажется, вообще очень стрессово. Когда меняют хозяина, собаки умеют привязываться. Конечно, для них эмоционально это будет сильное потрясение. Могуць прывязацца да іншага гаспадара таксама. Со временем, да, конечно. Вось наконт таго, як усё ж такі жывёлінкі выжываюць у такіх гарадскіх умовах на вуліцах. У катоў больш варыянтаў, таму што мышку можна злавіць, пацучка якога-небудзь там у падвале. Дарэчы, я чытала пра тое, што барацьба з бадзяжнымі катамі, яна ў нейкі момант выліваецца ў тое, што потым вам трэба змагацца з пацукамі і мышамі, таму што яны пачынаюць пладзіцца і размнажацца некантралюема, і даводзіцца таксама вырашаць гэтую праблему. Вось, ну, карацей, у ката яшчэ якія-ніякія варыянты ёсць, а ў сабакі іх яшчэ менш, толькі бегаць па памойках. Да, сбиться в стаю, например. Так вы там как-то проще найдете пропитание на всех, наверное. Загрызці дзіцёнка. Дарэчы, пра гэтыя зграі сабак мне распавядалі гісторыю, якая адбывалася ў правінцыі год так 20 таму. Гэта прыбярыце дзяцей ад экранаў, трыгер-ворнінг, вось зараз будзе вельмі жорстка. Якраз пра гэтую зграю сабак, пра тое, што там былі сабакі з чырвонымі вачыма, відавочна на нешта хворыя, вось яны бегалі так край і нападалі на дзяцей, жанчын і на ўсіх, уласна кажучы, і дзяржаўныя ўсе органы такія, што мы можам зрабіць, а мы нічога не можам зрабіць, то просто чувакі паляўнічыя сабраліся і ноччу адстрэльвалі гэтых сабак. Гэтая гісторыя, яна з якога боку не паглядзі, ўсё адно трындзец, але з іншага боку, што заставалася рабіць, калі у вас дзяржаўныя прадстаўнікі такія кшталту, а мы не ведаем. Вось рэальна, калі адбываецца такая сітуацыя, гэтая зграя бадзяжных сабак, мне падаецца, што, можа быць, гэта і адзінае выйсце усыпляць іх, таму што там халера ведае, што там адбываецца. Мне кажется, это очень сложный вопрос, потому что, да, я тоже такое слышала, что когда, например, домашние собаки, которые раньше были домашние, а потом они сбиваются в стаи, то это самый опасный вид собак, что именно они нападают, что собаки, которые изначально были дикими, они не очень подходят к людям и в целом не проявляют агрессии. Так что не хочется здесь, давать какое-то решение, потому что это очень сложный вопрос. То бок, калі шчанюк нарадзіўся на вуліцы, ён такі просто абыякавы да людзей. Он, скорее всего, больше опасается, чем допускает мысли, что может как-то напасть. Может быть, ведаеш, гэта яшчэ нейкая падсвядомая помста, вы мяне выкінулі на вуліцу, а я вам зараз. Они же, правда, много чего чувствуют, и, может быть, какая-то озлобленность тоже появляется. Мы пагаварылі пра тое, чым сабачкі небяспечныя для людзей на вуліцы, а якая небяспека чакае менавіта гэтых бадзяжных жывёлаў, катоў і сабак. Мне падаецца, першае, што мне прыходзіць у галаву, гэта нейкія хваробы. Таму што дакладна там тое ж бешанства, оно распаўсюджваецца на ізі у такіх колах, і ніхто не будзе займацца прыпыненнем гэтага працэсу. Гэта першае. Другое, што калі з гэтай сабакай што-небудзь здарыцца, там збіла машына, хтосьці на яе напаў, яшчэ нешта, таксама яна нікому не патрэбна, ніхто не будзе займацца яе лекаваннем. І так далей, і так далей. Можа быць, я яшчэ нешта не прилічыла, што ты можаш узгадаць. Про бешенство, я читала такое, что эффективнее прививать от бешенства диких животных, от которых идет бешенство. Тактика действует, такая стратегия в Европе действует, и как будто бы это более эффективно, чем прививать домашних животных. Конечно, никто... Я не выступаю против вакцинации домашних животных, конечно. Какие опасности ждут еще? Да, какие угодно. В смысле, ты вряд ли сможешь о себе позаботиться. Если ты собачка на улице, ты не сможешь найти себе ни пропитание, ни кров, ничего. И да, я это и болезни, и насилие, ну, в рамках там каких-то собачьих взаимоотношений, насилие со стороны людей и плохой сценарий, не рекомендую. Наконт бешанства, я ведаю, што ў Еўропе гэта нейкім чынам працуе, але я пакуль што не магу сабе ўявіць, як па нашых беларускіх лясах будуць хадзіць леснікі і прышчапляць лісаў. Да, комитет поиска белок. О, вавёрка! Ведаеш, нацягваецца лук, і туды ляціць страла са шпрыцом, так. Я, кстати, не знаю, как обстоят дела с дикими животными, насколько вообще, ну, они, что у них по чипированию, ты знаешь? Калі гэта лес у Гродзенскім раёне, то там прыблізна ніяк. Окей, можна адсачыць зубра, але адсачыць вожыка — гэта дастаткова складана. Ну, тогда, в общем, наша зона ответственности — это делать вакцины животным, которых мы видим в городе. Если мы допускаем, что животные могут в нашей стране жить на улице, тогда, ну, обязательно их нужно и стерилизовать, и вакцинировать. Слухай, а вось наконт таго, што жывёлы працягваюць жыць на вуліцы, то бок мы не вырашаем гэтую праблему, мы, не ведаю, не выдаткоўваем з бюджэта грошы на прытулкі, мы такія: ну, жывуць сабе і жывуць. Як табе падаецца, больш эфектыўна дазволіць гэтым сабачкам і коцікам працягваць жыць на вуліцы і просто памерці ў нейкі момант ці ўсё ж такі пабудаваць прытулкі? Гэта, ведаеш, і гэта я так сфармулявала пытанне кшталту: стаяць два крэслы, вось якое бярэш, ну? Мне кажется, это комплексные меры лучше всего работают. Ну вот я просто думаю про Грузию, где собаки чипированы и отслеживаются их судьба, и они вакцинированы и живут на улице. Не знаю, конечно, как это вообще реализуемо в нашем климате. Наверное, ну, с большим трудом. Конечно, я выступаю за государственные приюты или хотя бы за государственную помощь для приютов, которые сейчас существуют. Я ведаю, што ў Балгарыі такая ж самая тэма, як у Сакартвела, Грузіі, таму што там таксама бегаюць гэтыя сабачкі з такімі клямачкамі на вушах. Вось гэта паказчык таго, што сабачку адлавілі, стэрылізавалі, прышчапілі і адпусцілі. Але мне падаецца, гэта не вырашае праблемы, чым яна будзе харчавацца, гэтая сабачка. Ну, прынамсі, яна не народзіць новых шчанятак. Гэта адна гісторыя. Прынамсі, яна не захварэе на бешанства. Гэта іншая гісторыя. Што яна будзе есці, ўсё яшчэ не зразумела. Я знаю, что в Израиле такая система есть, но не с собаками, а с котами. Там на улицах очень много котов, которые... Они не совсем бездомные, потому что, ну, улица их дом. Ну, в смысле, государство дало им дом. И их кормят. То есть там прям есть вот эти кормушки, которые каждый день пополняются. Там коты супер вдоволь вообще едят, живут, классно кайфуют возле морька. Ну, гэта трэба мець ізраільскі клімат, ведаеш. Да, как и всем нам. Наконт усякіх месцаў з кармушкамі для жывёлаў я табе потым пакажу. Вось у будынку, дзе мы записываемся, там на вуліцы збоку ёсць такая буда, там зроблена для коціка месца, там ляжыць нейкая падушачка для яго, і там насыпаюць корм і ваду. І гэта просто, ведаеш, мясцовая ініцыятыва, ён ад часу да часу заходзіць там пакушаць. Вось гэта пры тым, што, яшчэ раз паўтаруся, у Вільні з бадзяжнымі катамі іх днём с агнём. Наконт таго, што адлоўліваем жывёлаў, вакцынуем, адпускаем. Я нават чытала пра тое, што гэта больш танна, чым усыпляць гэта. То бок, ну, нават з такой капіталістычна-меркантыльнага пункту гледжання. Па-першае, праблема атруты менавіта, праз якую адбываецца усыпленне, па-першае, па-другое, у цябе паўстае пытанне, дзе захароньваць. Вось, і у выніку атрымліваецца, што вакцынаваць і адпусціць на волю, і потым, значыцца, сабачка недзе ціха, мірна здохне ў лесе, там быццам бы танней. Але, ну, зразумела, што і адно, і другое дрэнна. Да, так себе альтернатива. Про котов точно, что они смогут выжить, и просто классно, что они дадут потомство, и что они смогут продлить себе жизнь вакцинацией. Про собак, ну, видишь, просто, что собаки не могут о себе позаботиться в городе. Поэтому как будто бы это не очень хорошее решение, только если прям не кормить их, может быть, строить какие-то шелтеры для них, знаешь, какие-то будки, ну, не знаю, тепленькие в городе, чтобы они могли там находиться в безопасности, чтобы у них была еда. Но это тоже, это как приют фактически, да, то есть это такие же трудозатраты. Ну, атрымліваецца, што ўсё адно без прытулкаў для сабак мы гэтую праблему не вывезем. Да, мне тоже так кажется. С котами просто, например, у меня есть опыт, вот как в Минске у меня было в районе, у нас появились коты, и долгое время как-то, ну, они сами о себе заботились, только там, ну, были, в общем, на районе бабушки, которые подкармливали их, и за счет бабушек они существовали, а потом в какой-то момент у нас собралось такое комьюнити прям во дворе, и, в общем, мы там поскидывались на стерилизацию, на вакцинацию, взяли там на себя люди ответственность, чтобы потом выходить этих котов. Вот, и классно, что прям там такая большая какая-то, ну, котиная семья, и классно, они все вакцинированы, стерилизованы, и мне очень понравилось, что вокруг этого еще и такой комьюнити образовалось по помощи животным. Гэта класна, але я табе распавяду пра яшчэ одно меркаванне, якое я вычытала, пакуль рыхтавалася. Ад ліквідаванай, дарэчы, арганізацыі аховы птушак «Бацькаўшчыны», якія супраць катоў у горадзе, таму што каты палююць на птушак. Вось, і нават калі у вас один кот у дзень з'ядае одну птушку, то у вас папуляцыя птушак бярэ і змяншаецца. Атрымліваецца, зноў жа, коцік можа самого себе пракарміць, але калі ён будзе кушаць мышак, гэта одна гісторыя, а ён жа будзе кушаць і птушак. Кажется просто, что если мы как-то решим вопрос с обеспечением едой котов, то они не будут охотиться не ради еды, а ради инстинкта охоты. Вот, и тогда меньшее количество птиц будет страдать. В каких-то странах на котов, вот на бездомных, что-то называют такое, что они звук издают. Вот, тогда у птицы просто больше есть возможности улететь и спастись. Можна начапіць ашейнік з всякими брынчалкамі, але мыш і пацук таксама яго пачуюць і Но инстинкт охоты будет выполнен, еда у него есть, потому что мы принесли еду. Вот, поэтому. Мы с тобой ўжо крышку закранулі, што ў Беларусі няма прытулкаў, ёсць толькі пункты часовага утрымання, ёсць усялякія ініцыятывы некамерцыйныя, якія збіраюць ежу для гэтых жывёл, якія арганізоўваюць у фейсбуках і інстаграмах: вось ёсць такі цудоўны коцік, забярыць яго хто-небудзь. Дарэчы, мне падаецца, што забраць коціка больш жадаючых яшчэ і таму, што беспародныя коцікі, яны ўсё адно мілашкі, а беспародныя сабачкі, ну, такое быццам бы. Атрымліваецца, што вось гэта ўсё, што я ведаю пра Беларусь: гэтыя пункты часовага ўтрымання, гэта нейкія НК, всё. Ты сказала, дзяржава не цікавіцца гэтым. Может быть, я яшчэ нешта не узгадала. Ну, я могу дополнить только про то, что есть большое движение волонтерское, но это прям люди, которые берут там себе домой собак на передержки, сами ищут хозяев потом. То есть, да, получается, что есть вот пункт временного содержания, есть приюты, которые содержатся на пожертвования либо на какие-то краудфандинговые средства, и вот есть просто какие-то волонтерские движения, да. Зразумела, карацей, чувакі, калі вы не ведаеце, куды заданаціць, заданаце якраз такім НКА, якія дапамагаюць жывёлам. Іх у Беларусі яшчэ не ўсе пазакрывалі, гэта файна. Мы их не будем спецыяльна называть. Что меня в первый раз вообще, ну, это произошло давно, но меня это очень впечатлило и до сих пор впечатляет, что фактически, когда ты заходишь на сайт приюта, ты не можешь найти там адрес. И это, ну, обусловлено тем, что люди, которые хотят избавиться от животного, они просто смотрят адрес и подкидывают туда животное. То есть, если ты хочешь как-то помогать приюту, ты должен прям позвонить, коннектиться, рассказать про свои намерения, вот, и не выглядеть подозрительным. Подумала пра шэлтары для жанчын, якія ахвяры хатняга гвалту, і там не называюць гэтыя адрасы, каб, уласна кажучы, мужчыны гвалтаўнікі не прыйшлі і не разнеслі там усё ў шэпкі, а тут крышку іншая сітуацыя, каб наадварот не прынеслі, не подкинули яшчэ. Мне жалко, что, знаешь, мы сейчас не можем как бы называть эти инициативы, фактически мы не можем их продвигать таким образом. Google яшчэ не адключылі ў Беларусі, таму вы можете просто загугліць назву свайго горада, валанцёры, жывёлы, знойдзеце артыкулы, ёсць на сайце Гродна Лайф, напрыклад, пра гэтыя прытулкі, якія не называюць свае адрасы. Ведаеш, ёсць жа такая тэма, як з гэтымі бэйбі-боксамі, калі можна падкласці дзіцёнка. Вось каб былі такія катабоксы ці сабачка-боксы. Ага, мне кажется, там столько желающих будет, знаешь. Усяка лепей, чым на памойку выкінуць жывёліну. Але беларускае заканадаўства, яно суворае. Там, як ты сказала, ёсць прышпілы з тым, што ты не можаш выгульваць сабачку ў 2 кіламетрах ад свайго дома, закажы таксі, каб яе выгуляць, калі рэальна ісці па літары закона. З аднаго боку, з іншага боку, ну, быццам бы ёсць жа там адказнасць за жорсткае стаўленне да жывёліны, ёсць нават крымінальная адказнасць за гэта. Як табе ўвогуле беларускае заканадаўства ў гэтым накірунку? Да, действительно, есть законы, но очень сложно привлечь к ответственности по этим законам. Людям чаще проще скрыть ситуацию там какого-то жестокого обращения, да, чем понести наказание. И что скрыть это очень легко. Потому что я уверена, что государство даже не знает про моих собак, даже которые зарегистрированы. Они где-то в журнальчике на окраине Минска записаны, и все. И если они в какой-то момент пропадут, никто не поднимет тревогу. И привлечь меня к ответственности будет невозможно. Слухай, дарэчы, ёсць нейкія пасведчанні аб смерти жывёлы? Ну, конечно, да, если ты обращаешься в клинику и принимаешь решение об усыплении, или там собачка сама умирает, то, конечно, тебе выдается какое-то свидетельство, но ты никуда потом его не предъявляешь. Пэўна, а каб падатак перастаць плаціць, калі я плачу падатак, пэўна, толькі ў падаткавую яно ідзе. Да, например, если ты меняешь место жительства, тебе тоже нужно менять место жительства собаки, но ты же можешь сказать всегда, что ты отдал собаку или продал собаку, или вообще от нее как-то избавился, в деревню уехала. Теперь я не буду платить. Сама уехала, слухай, я себе зараз представила это. Трое из Простоквашино. Я вам один дом покажу, там никто не живет. Я вам один дом покажу, там никто не живет. Пока мы не ведем какую-то систему очень четко, знаешь, базы данных всех собак по городу, где прям будет четко, ну, отслеживаться их судьба, то проверить вообще, что произошло, и, ну, было ли какое-то жестокое обращение, или что вообще произошло, очень будет сложно. И я вообще не говорю про, знаешь, про животных, про которые вообще никому не известно. То есть какая-то собачка говорила, что вот в деревне у собаки появились щенки, их что-то раздали кому-то, вот, а может, не раздали, а может, там было 5 щенков, а может быть, 10, а может быть, 1. То есть ты никогда вообще это не узнаешь и не проверишь. То есть это только мы как будто бы сейчас находимся вот в этом поле не государственного регулирования, а просто самосознательности. Таму, спадарства, калі мы не будзем клапаціцца пра нашых жывёл, то яны будуць пакутаваць. І ніхто пра іх не паклапоціцца. Дарэчы, пра жорсткія вясковыя норавы, спадарства, зноў трыгер-ворнінг. Ёсць жа тэма пра тое, што мы не будзем нават пытацца прыстроіць гэтых кацятак, мы іх просто утопім у калодзежы. Кто предъявит за жестокое обращение с животными? Ну, то есть, кто про это узнает? Как процесс вот этот поиска виновных будет происходить? Ну, прыблізна ніяк, акрамя таго, што паставіць камеры ля калодзежа і Возле каждого колодца, да. Котка ж не можа таксама прынесці заяву ў міліцыю кшталту: «Слухайце, там гаспадыня утапіла маіх кацятак. Давайте», что там у яе 2 гады умоўна. Нават калі вас дасягне меч правасуддзя, вы панясеце як бы такую адказнасць невялічкую, што нашмат прасцей забіць сабаку, чым выйсці на мітынг у Беларусі. Однозначно, конечно, да, потому что возле колодцев нет камер. И вот я сейчас думаю еще, знаешь, про чипирование обязательно, что когда, наверное, ты регистрируешь собаку, было бы здорово, если бы обязательно было необходимо чипировать. Например, когда ты получаешь международный паспорт для собаки, чтобы она могла за границу выезжать, без чипирования тебе не дадут его. Может быть, тогда ввести обязательное чипирование при регистрации, чтобы, если что, можно было проверить, где находится собака. И для котика, да, для всех. Карацей, мы ўжо прыдумалі для беларускай дзяржавы, якія законы прымаць, засталося іх толькі прыняць. Ёсць яшчэ такая катэгорыя жывёл, якая бывае ў горадзе ад часу да часу, але гэта не коцікі і не сабачкі. Напрыклад, неяк у Гродні на святкаванні Масленіцы прывялі жывую мядзведзіцу, дрэсіраваную, усё як трэба. І я разумею, што гэта, ведаеш, старажытная славянская традыцыя, калі там на кірмашы у нас мядзведзі, скамарокі, ўсё астатняе, але, ну, як бы 21 стагоддзе, мне так шкада стала гэту мядзведзіцу, па-першае. Па-другое, гэта, блин, дзікі звер, які моцны і які можа на каго-небудзь напасці, і там такая пашча, ведаеш, а горла ні ў каго не жалезная, адкусіць галаву, будзеш ведаць. Як ты думаеш, ці гэта ўвогуле окей, вось так карыстаць дзікіх жывёл на пацеху публікі, что называется? Конечно, нет. Ну, я прям супер против. Это как блогеры фоткаются с дикими львятами, знаешь, все вот это просто ужас. По поводу диких животных, я считаю, что они должны быть в дикой природе и находиться там, и не нужно их пытаться адаптировать под наши требования и пожелания. Единственное, что, знаешь, существуют разные центры защиты животных, которые помогают диким животным, которые там попали в какую-то сложную ситуацию, не знаю, сильно заболели или там не могут вернуться в свое обычное состояние, в общем, в свою обычную жизнь. Такие центры помогают им адаптироваться, и действительно, они живут там в ограниченном пространстве. Вот, но когда приводят медведя на Масленицу, ну, конечно, too much. Я не понимаю, ну, что перевесило, чтобы так поступить. Вот. Ну, что перавесіла? Неабходнасць зрабіць класныя фоткі перавесіла, як з тымі львятамі. Ну, это же супер неосознанный подход. Ну, в плане, что мы должны просто шеймить их очень сильно и говорить, что это вообще недопустимо сейчас. Зразумела, вось наконт гэтых абмежаваных прастор, напрыклад, у Белавежскай пушчы таксама ёсць вальеры для дзікіх жывёл, і мне падаецца, што вось увогуле адзіная магчымасць, калі жывёліна можа туды патрапіць, гэта, ведаеш, кшталту знайшлі кінутага рысёнка ў лесе, і там два шляхі: ці ён загіне, ці будзе жыць вось у такіх абмежаваных умовах, то што немагчыма яго зноў вярнуць у лес і прымусіць адаптавацца неяк, ну, ён просто загіне. Вось таму як бы я толькі за такі падыход. Яшчэ адно зло — гэта кантактныя заапаркі. Гэта ўвогуле ў нікуды, калі нейкую змяю ціскаюць 10 дзяцей за гадзіну. Я не знаю, озвучила я точно или нет про вот эти свободы животных, что там одна как бы из важных свобод, что животное может уйти. Поэтому, в общем, разные вот эти площадки, которые обнесены забором, это не совсем хорошо, если они не очень большие. Вот. И здесь то же самое, что контактный зоопарк — это ситуация, в которой ты не можешь избежать контакта, а ты должен иметь право избежать контакта. Ну, я увогуле, я і зоопарки не люблю, і цирки, тому что, ведаеш, мы закупили жирафаў. Недзе ў паралельнай прасторы жирафы закупаюць вас. Было бы интересно посмотреть. Зараз мы, пэўна, можам зрабіць нейкую выснову. Выснова такая: хатнія жывёлы ў хатах, дзікія жывёлы ў дзікай прыродзе. И каждому по потребности, по закрытию потребностей, от каждого по просьбе, каждому по закрытию потребностей. Что бы я еще хотела добавить? Мне как архитектору очень классно было бы и хотелось бы видеть в городе разные другие типологии для животных в городе. Например, мне очень импонирует идея создания разных парков, например, для собак, где там разные площадки абсолютно такого назначения, которое даже там сложно вообразить. Какая-то пересеченная местность, чтобы они могли себя чувствовать прям вообще на свободе. Или разные площадки для того, чтобы занимать их физически. И такого мне прям очень не хватает. И это к вопросу о том, как я бы хотела организовать для них пространство. И вот я знаю, что в Хельсинки такая была система, что там за 10 лет, в общем, пришли к тому, что в каждом районе есть классный парк для собаки. Большой, классный, адаптированный под нужды и хорошо как бы органично вписанный в город, в городское пространство. Класна насамрэч, калі будуць вось менавіта гэтыя прасторы адаптаваныя спецыяльна пад кожную пароду, таму што, напрыклад, які-небудзь гладкапоўсцевы фокстэр'ер, ён першапачаткова выводзіўся, каб паляваць на ліс, барсукоў, енотаў, і у яго проста ў прыродзе лазіць па норах. Вось, і калі ў яго будзе магчымасць палазіць па нейкіх там тунэльчыках, яму будзе файна. Не ведаю, што рабіць для коргі, таму што гэта пастушыныя сабакі, і яны мусяць кагосьці пасвіць. Какие-то макеты овец такой. Вось, дарэчы, можна іх трэніраваць пасці кур у вёсцы. Кстати, да. Меня пасла как-то собачка. Она подумала, что я глупая овечка, и мне нужно показать, куда идти. У выніку яна цябе звела куды трэба. Ну да, она очень старалась. Што ж, ставім лайк такім сабачкам і заклікаем вас, шаноўныя слухачы, ставіць лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, данаціць на незалежныя арганізацыі, якія дапамагаюць жывёлам у вашым горадзе, і хутка мы з вамі пачуемся. Набывайце праездные билеты.